Oke guys, ini saya ngasih cara bagaimana membuat atau bagaimana cara ngasah mesin potong pohon. Nah, ini caranya nih. Nah, masih Abah. Ntar Bah masuk YouTube pokoknya Bah, biar bermanfaat. Hah? Masuk. Ini teman kita juga. Tuh, caranya begini guys. Kita mah biar berbagi, biar hidup kita bermanfaat. Tuh, caranya gitu. Berarti kudu sabar juga ya, Pak ya. Orang bisa buru-buru ya. Oke guys, sekian. Mudah-mudahan manfaat ya. Dadah.